Shmai Jeff, beth sy'n gyda ti yna? Dyma Proclamasiwn ar gyfer Datganoli Darlledu Gymru ac rwy'n mynd i'r swyddfa Mark Williams yr aelod Seneddol Ceredigion i ofyn i fe lofnodi. Ti wedi cofio beiro, oed, Jeff? Wyt ti wedi cofio beiro? Beiro? Ni'n angen i fawr? Gobeithio fod dan nhw'n, ie? Neu'n gweld os mae'n dan nhw beiro i arwyddo? Ie. Mae gen i beiro, ond dim digon fawr. Oce. Dyna ni wedi dod ag ein flin gyda. Reit, mae gen i beiro da, mwyn i Mark lofnodi nawr, a nawr ni'n fynd nôl i swyddfa Mark mwyn cael fe i lofnodi. Reit, i waith eto, da ni wrth swyddfa Democratiaeth Rhyfeddol, a nawr ni fynd i mewn eto. Rwy'n cofio fynd i rhyw stafell dro na, ond dwi'n gwybod. Ewn ni cloco i weld, ie? Jeff? Hi Mark, I'm Jeff. I'm representing Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, Welsh Language Society. I was wondering if you'd be satisfied to sign our petition to devolve broadcasting to Wales. Right, well, thank you, Jeff, for again bringing this to my attention. Felly hyd o hyn, mae gen ni tri lofnodwyr pwysig am y deiseb ac diolch i Mark Williams am lofnodi heddiw. Mae Elista Morgan yn siarad yn yr adran Gwledydd Iaith Rhyngwladol heno, felly ymlaen â ni yno. Dal taxi fe, Jeff? Ie, dal taxi. Thanks so much. Hey, thank you. Iawn. Reit, da ni offi adran Gwledydd Iaith Rhyngwladol i weld Elista Morgan. Yna ni? Oce, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, diwrnod llwyddiannus heddiw. Mae ni wedi cael llofnod Mark Williams, yr aelod Seneddol i Ceredigion, ac hefyd, da ni newydd cael llofnod Elista Morgan, cyn aelod Seneddol i Ceredigion a aelod RT o'r arglwyddi. Felly, da iawn.